Tuni i thulu, mipilte tuahkhak thute ci-in ah hong guan ing in. Mipilte tuahkhak thute bel tampi tak om in cin. Ahi zongin ah tuate sung panin ah thu khat thu nih khawng en in ah mataw, tha la lehang i nuntakna hih tungtawnin ah kisit pha in ah hi lehang ci-in ah hong ngaihsun ing. Tua hi in ah Lai Siangtho pen i sim takteh, kha an nekna, gilvahna lam bekbek a khat veivei ngaihsun in ah i thangah nading vive en in tua tungtawn ah ei le ei lungdam nading bek zongzong in ah om in ah nuam mahmah hi, tua zong sia lo hi. Ahi zongin hih Lai Siangtho in ah kei tawh bang hong gen hiam ci-a i kisil tak ciang a suanghual tawh kinawt a i cigi teng i pulhsak theih mah bangin ah hih lam a bel na zang nawn sam kei un teh maw. Khamtung khawi neu lai khawi kinawt bangin ah Lai Siangtho tawh kisil a kinawt a, aw hih lai Topa kammal in ah kei tawh bang hong gen nuam hiam ci-in ah, tua bangin ah i zat theih ding zong thupi hi ci-in ah ngaihsun ka hih manin ah tuni-in ah mipilte tuahkhak thute tungtawnin, tha la in ah kihanthawn leng ci-in ah hong ngaihsun ing. Lai Siangtho bel, hih lai-ah a suak om mah bangin ah Mate a lian 2 a neu 1 pan 12na sung hi in ah a neu 11na hong sim ning. Inn sungah a lut uh ciangin naupang no le a nu Mary mu uh a, bokin amah a bia uh hi. A van manphate uh suahkhia in kham, paknamtui le paknamtui khate letsongin a pia uh hi. I Lai Siangtho simna tungtawnin ah Topa'n tankim ciat dingin ah thupha hong pia hen. Denin ah ko teng thum nisuahna panin ci-in ah la in sa hang a, mipilte pen thum mah a pha gemgam dingin ah ngaihsun hi hang. Neu lai khawng in ah mate, tua bek a kiza in ah Lai Siangtho sung i et takteh mipilte tua zah pha hi cih lian om loin, ahi zongin ah, a van puak uh nam thum ahih tak ciang a thum hi ding hi ci-in ah a kingaihsun hi. Tua in ah thum lian pha cih hi lo hi cih zong tuni in ah a thakin a kiphawksak nuam hang. Tua le hih ka simna tungtawnin ah nung deuh a Facebook ah hong dawk khat om in ah, mipilte in kham le paknamtui tawh bia uh hi kici. In ama genna tungtawn a ka phawk thak peuhmah ka hi ve. In hih tua Lai Siangtho simna lian hi in, inn sungah a lut uh ciangin naupang no le a nu Mary mu uh a, bokin amah a bia uh hi ci. A muh uh teh bia masa uh hi. Tua khit teh a van manphate uh suahkhia in a kham, paknamtui le paknamtui khate letsongin a pia uh hi ci. Letsong a a nung piak uh na na hi hi. A biak khit tak uh teh. Khat veivei takteh en Pasian i biak nadingin ah kham le paknamtui khawng a kipanin ah van le na tampi a kisam ding peuh kisa in mate, van gik pia i tuat loh ding ka cihnopna hi. Lungsim hong phawk thak thu, a suak thak thu hi. Khai le tuni in ah mipilte tuahkhak thu cih tawh kisai in ah, hih Lai Siangtho sunga mipilte i cih pen Lai Siangtho tangial in ah mipil a cih uh, ci-a a ciapteh uh mite ahih manin ah mipil mahmah uh hi kha ding hi. Mate, Lai Siangtho ngiat in mipilte ci-a ciapteh uh hi. Tua ahih manin ah amau pilna lam ahih leh bel aksi lam pilna, aksi tawh kisai in Lai Siangtho siam i siate in ah tampi tak hong genna ah, Jesu suahna mun a lak lai, aksi pen bel ngiamtai mahmah kha ding hi ci-in ah hong gen zong tampi tak ka zak ngei om in ah. Kei lungsim bang leuleu bang ci ngaihsut ka hiam cih leh, hihte pen mipil ahih manin ah amau, aksi pilna nei ahih manin ah ngiamta kei leh amau pen aksi a sim theite uh hi mawk ahih teh maw. In hihte a dingin ah pen bel, Pasian a tuam vilvel mah a, a lamlahna amau theih dingah a lah hi ding hi ci-in ah ngaihsun ing. In tua in ah bangbang hi leh hih lai-ah mipilte hi. In khatna ah bang thu kikum nuam i hiam cih leh a masa pen in ah mipilte tuahkhak thute lakah mipilte khelhna ci-in ah khatna gen nuam hang. Mate lian 2 a neu 1 pan 2 hong sim leng. Kumpipa Herod a man laitakin Judea gam Bethlehem khua ah Jesu a suak hi. A suah khit ciangin en in, nisuahna lam panin a hong pai mipilte Jerusalem khuapi hong tung uh hi. Amaute in Judah mite kumpi dinga hong suakpa koi-ah om ahi hiam? Nisuahna lam panin ama aksi ka muh uh ciangin amah bia dingin kong pai uh hi, a ci uh hi. Hih lai-ah mipilte khelhna kimu thei hi. I simna a panna lamah bang om hiam cih leh Jesu suahna mun hong gen hi. Kumpipa Herod a man laitakin Judea gam Bethlehem khua-ah Jesu a suak hi, ci hi. Jesu suahna mun Bethlehem hi. Aksi in a lahna mun pen zui suak uh hileh Bethlehem hi. Ahi zongin ah Jesu bia dinga hong pai mipilte koite hong tung mawk hiam cih leh Lai Siangtho banah en lehang, a suah khit ciangin en in, nisuahna lam pana a hong pai mipilte Jerusalem khuapi hong tung uh hi, ci. Bethlehem zuana pai a kinei kim lai pen Jerusalem khua hong tung dihdih lai zang uh hi. Hih in ah bang hang hiam cih leh mipilte in ah a khelh man uh mate, lamkhial, bang hang khial, lamlak aksi zui nawn lo in ah amau i theih tawmna tawh hong pai manin ah lam hong khial uh na na hi hi. In hih tungtawnin ah i phawk dingin ah bang deih masa hiam cih leh mipilte zong khial thei hi cih phawk ding thupi hi. Leitungah khat veivei mi kimuang lua e maw? Mi pil mahmah lelei ci-a i ngaihsut pawlkhat zong kiciangtan lua mahmah, mihing i hih nak le kiciangtan lua mahmah ahih manin ah khial thei hi hang cih tuni-in ah, mi khempeuh a khial thei hi hang cih i phawk ding thupi hi. Tua leh mipil i cih in kua ahi tam? Ngaihsun pak dih ni, i lungsim sungah. Nang a dingin ah mipil na sak penpen kua ahi tam? Na ngaihsun pak vo tawmcik khat. Kei a dingin ah pil ka sak penpen ngaihsun leng kua ka ci tam? Kei a dinga pil pen maw? Mate. Khat veivei takte i siate zong i thei ve. A yang i siate khong pilsa mahmah, pilsa pen hi ve. A yang i siate hong cih khempeuh en mang zo lo in ah, i siate in tua bang hong gen ta leh en, siate pan tua bang hong cih sa mang, piang kei tua cih zo ning. Ngaihsun taktak leng mipil pen ei hi mawk hi ve. Ei a dia mate. Ai na, nang a dingin ah mipil penpen nang hi mawk hi ci tuni-in ah. Ci ciat lai zangah, kua kua in hong gen zong a, kua kua gen sangin ah nambat khat pen a thu i man pen ei hi ve. Ei deihna thupi penpen ah i tuat ahi ve. Tua ahih manin ah ei, nang mipil nu mipil pa zong tuni-in ah khial thei mahmah hi teh cih tuni-in ah a masa-in ah kiphawksak nuam hi hang. Khialhna in hong nawk lua mahmah thei hi cih. Bangzah ta in i pil a, bangzah ta in ah i lian zongin ah mipilte khial thei hi hang. Kuaman mipil a hong ciamteh kei zongin ah nang a dingin ah nangmah pil pen hi teh cih kiphawksak nuam hang ei. Khai le hih lai-ah mipilte bang hanga hong khial lawmlawm ahi tam ci-in ah ngaihsun kha ni. Bang hang mipilte in aksi in lam laklak napi in bang hang lam hong pial uh ahi tam ci-in ah ngaihsun kha ni. Lungngai taktak leng maw, mipilte khelhna pen khelhna man hi. Khelhna man cih bang a om tam? Khial cin man cih bang a om dia? Bang hang khelhna man ci ka hiam cih leh, ci le sa mit tawh i et takteh kumpi khat suak ding cih pen amau hun lai-in ah kumpite a suah ding takteh mun dang a suak lo ahi ve. Bang hang? Kumpi cih pen a khangguih khawngah a pai. Midangin kumpi khawng ngah pak ding hi lo. Kumpite tate man a khang kizom a kumpi a tamzaw in ah a sem uh hi mawk ahih ciang, kumpi thak suak ding pen kumpipa inn sung mah suak ding hi cih pen amau ngeina tawh kizui a a man mahmah hi. Maw, thuman pen ahi ve tua pen. Tua hi tak ciang tua pen tel ahih tak ciang mipilte in ah amau ngaihsutna le mate thuman thu taktak tel hi mawk, amau theih tawmna tawh a man penpen a kalsuan uh hi. Ahi zongin ah a tungah lam a lak khat na na om kiukiau lai manin ah tua lamlak a zuih loh takteh amau ngaihsutna tawh man pen ei ci-a a zuih uh lampi hong zuih takteh khelhna hong tung hi. Mate, Jerusalem hong tung seisai ve, Bethlehem zuan kim lai. Bang hang? Amau man a sak pen uh, hoih a sak pen uh, hi ding hi ci-a a ngaihsut penpen uh lampi hong zuihna uh tungtawnin ah Jerusalem hong tun na hi hi. Tua bang tek mah in ah tuni-in ah i nuntakna sungah tuak kha ding hi hang ei guai. Khialhna man pawlkhat ah kalsuansuan kha ding hi hang i nuntakna. Lamhilh ding Pasian in Lai Siangtho tu hun takteh ama kammal hong pia hi ve. Lai Siangtho in bangci hiam ci-a i nuntakna i kalsuanna mate i kisit tawntung kei leh ei hoihsak tawh i kalsuan takteh Jerusalem tung kha pahpah hi hang ei. A ol penpen khat in ah, a kitel penpen ding khat in ah hih ci gen lehang, Lai Siangtho in ah Malakhi a lian 3 a neu 10 ah, ka biakinn ah an a om theih nadingin sawm ah khat a kimin hong paipih un, ci. Sawm ah khat i tut nading mun Lai Siangtho in man tak, tel tak, siang tak a hong hilh ahi ve. Ahi hang thu um mi tampi tak in ah man tak mah a kikhial hiathiat e tua zong maw. In, kei khatvei Mali ka pai cil lam in a lawmte khat in ah hong it, hong deihsak mahmah ih tak ciang a, amah zong Pasian a it mahmah khat hi in ah, ka sawm ah khat hong pia ning ci in ah sum 300 khawng pia hi ve. A ken hih bang zong Lai Siangtho tua zahtak ngaihsun thei khol lo e. Lungdam peuhmah e. In tua zah sum i ngah nading pen baih lo e. Ahi hang tu hi leh bel sang lo ding ka hi ve. Bang hang, sawm ah khat na piak nading pen biakinn hi. Pasian kiang hi maw. Mi kiang hi lo. Tua pen Pasian hong hilh hi. Ahi hang mi i piak takteh en ei ngaihsut tawmna tawh i et tak ciang a, hua Pasian nasep nading, hua Pasian nasem mipa love gift in a pia leng sawm ah khat hoih mahmah hi lo maw? Mate. I ngaihsut tawmna man mahmah hi ve. Ahih kei leh hua mi cimawh khat, ahih kei leh hua mission nasepna khat ah i sawm ah khat biakinn ah khia se lo in tua pia ziau lehang hi lo maw? Ei ngaihsutna man mahmah hi ve. Tua hi tak ciang a, ei ngaihsutna i zuih takteh bel man mahmah, khial lo lo. Dena ka cih tak a, khelhna man. Khelhna man tawh kikhial hiathiat thei mawk hi. In ahi zongin ah, tua sawm ah khat lian bang i tut nading taktak ahih leh, biakinn ah Lai Siangtho in man tak tel tak a hong hilh. Ka biakinn ah an a om theih nadingin sawm ah khat a kimin hong paipih un, ci mawk ahi ve. Tua hi tak ciang tua mission nasep ding le cimawh huh nading, siate love gift piak ding, a tuamtuamte pen a tuam pan a i khen ding hi in, tua pen khat veivei kitelkhial thei ka cihnopna hi. In tuni-in ah ei tua ciang ka cihna hi lo a, hih Pasian kammal tungtawn a kingat lian lo a, a man hiuhiau pawlkhat kizui thei hi cih a telnop pen ding a hih thu kong gen hi. In tua bang a i nuntakna i kalsuan theihna tampi tak om thei mawk hi cih tuni-in ah kiphawksak nuam hi hang. Tua in ah bang zahtan lauhuai hiam cih leh, damdam a man mah ve aw ci-a i zuih hiathiat khat pen hong sawtsawt le hong hawhhet lo thei hi. Paunak a lian 14 a neu 12na ah, mi khat in man a sak lampi khat om a, ahi zongin tua lampi mong in sihna ahi hi, ci gemgam mawk ahi ve. In, Lai Siangtho tungtawn a man i sak ahih buang kei leh, ei theihtawmna tawh man i sakna pen i teel khelhet loh ding tuni-in ah hih tungtawn kiphawksak nuam hang. Mipilte a pil lo hi lo hi. Ngeina zui-a a zonna uh zong a man mah hi. Amau theihna tawh man pen khat ah kalsuan uh hi. Ahi zongin ah Jerusalem hong tung hi. Bethlehem hong tung lo mawk uh hi. Maw, a masa in ah tua bangin ah i nuntakna kilampial thei lua hi cih tuni-in ah mipilte khelhna cih kiphawksak nuam hi hang. Tua a khelhna ciang tawh hong mai ziau le zong hi sai veng aw. Khial in ah, aw, piang kei e ci hong kileh kik uh in ah hong pai ziau in ah, tua teng tawh bangmah gu le gau hong nei kei le hoih sai. Ahi hang khelhna i cih khat peuhmah in ah gu le gau nei hamtang sese in tua zong a lauhuaipi khat hi. Mawhna in ah thaman i neih mah bangin ah khelhna i neih takteh tua pen a hoih kik theih nadingin ah a thaman pen, a meima pawn pen na na cian hamtang tawntung hi guai nuntakna. Hih lai-ah mipilte hong khelhna pen amau bang Jesu bang va mu khin kei, va zong in ah Jesu kiang va tung, Jesu bang va bia khin kei, letsong bang va bia khin kei. Ahi hang tua a gu pen hong nungtun in ah, Mate lian 2 a neu 16na ah Herod in mipilte khemna a theih ciangin heh mahmah hi. Tua ahih manin mipilte a dotna panin a hun ding seh a, Bethlehem khua le a kim gam sunga om pasalno kum 2 le a nuaisiah khempeuh a thatsak hi, ci mawk hi. Khelhna man mahmah tawh a khial hi i cih teisa mang a gu khauh mahmah hi. Mi tampi takin sihlawh mawk hi. Tua ahih manin ah tuni in ah i nuntakna nakpi takin ah Topa kammal tawh i kalsuan theih ding, hih tungtawn a kihanthawn a kiphawksak nuam hi hang. Pasian zia lo tawh i kalsuan limlim le lungkhamna hong tun hi cih tuni in i phawk ding deih hi hang. Piancil a lian 12 a neu 10na, Piancil a lian 12 sung en le hang. Abraham in ah Kanaan a om kim lai, kialpi Kanaan ah nasia tak hong tun takteh Pasian dong lo, ama ngaihsut tawmna tawh Egypt ah hong tai ahi ve. Pasian lamlahna ahi lopi tawh hih kial lakah ka om sangin ah ci-in ah Egypt ah hong tai a, tua tungtawnin ah ama tungah lungkhamna, haksatna pawlkhat hong tung hi. Bang hiam cih leh Egypt hong tun takteh a lunggim ahih manin ah bangah a lunggim hiam cih leh a zi pen Egypt mite in a sut ding dah hong patau pah. Kanaan ah om hithiat hi leh tuate pawl patau om lo e maw? Mi gam mi le a om takteh a zi lah hoih pian mawk ahih tak ciangin a zi nangawn ka zi ci ngam lo in ah ka sanggamnu cih zah dongin ah lungkhamna hong tung hi. Tuni in ah i nuntakna sungah hih mipilte khelhna tungtawnin a i nuntakna mate khatvei kingaihsun a, aw Topa lamlahna mah hoih pen mawk ei, Topa zia lo tung mah hoih pen mawk ei ci-in ah, thakin ah i nuntakna i lak theih ding ci-in ah khatna ah gen nuam hi hang. A nihna ah bang gen nuam hi hiam cih leh mipilte thuak, mipilte tuah ze-etna, ze-etna ci-in ah gen nuam hang. Mate lian 2 a neu 7 le 8 hong sim ning. Tua khit ciangin Herod in mipilte samsim a, aksi kilat hun teltakin a dong hi. Amah in Bethlehem khua-ah amaute sawl a, pai unla, tua naupangno va mukhia hamtang un. Kei zong pai-in ka va biak theih nadingin na muh khit uh ciangin ka kiangah hong zasak kik un, a ci hi, ci. Hih lai-ah i thu nihna ah mipilte thuak ze-etna ci-in ah hong gel ing. Bang hangin ah ze-etna ci ka hiam cih leh Herod i cih pen kumpi lian khat, kumpipa khat ahih manin ah tua hun lai-in ah a mai kimu nuam mahmah ding ahi ve. Mi tampi takin a mai et nuam a ling daldal ding ahi ve. Herod lungkim in ahi zen leh letsong pawlkhat hong pia leh mate, letsong hong pia ta kei zongin ah, kumpipa cih veva zong hi kei sang kah lai-in ah i siate khawng in ah letsong piak cih thadah na khat hong sawl pen ki-angtang mahmah hi ve. Tua pen khat veivei takte amau i siate khawng gim in a tawl in ah a liang khawng meksak bek zong ei kilungdam mahmah hi ve maw? Bang hang hiam cih leh i mekpa pen i siapipa lian lua, ei ama na sem khai mawk hi cia. Tua hi cia ei angtang zo e. Tua mah banga hih lai-ah kumpipa hi mawk hi na, kumpipan mipilte kiang va pai un. Hua lai-a a suak naungek pen a omna hong gen kik un. Na muh khit tak uh teh hong gen un. Bang ngimna tawh i theihsa hi. Jesu pen Herod in ah khuasuaksak nuam lo, mate, that nuam. Bang hang? Ama zalaih ding khat ama inn sung lo pana piang hi mawk ahih ciang that nuam. Deih lo. Tua dingin ah mipilte kumpipa in ah hong sawl hi. Mipilte dinmun a om lian dingin kituat lehang, pawlkhat in ah, bangbang le ken va gen kik limlim ding ning e, ci kha ding hi hang e. Bang hang? Tua kumpipa lian lua hi ven. Kumpipa pahtak ding lunggulh huai lua hi ven. Va tai kik in ah kumpipa kiang hih thu va gen peuhmah leh kumpipa maipha mu ding cih pen tisa lua maw. Ahi hang ua Jesu bel thah khawng thuak ve tua hi leh. Mate. Pasian ngimna, Pasian geelna hong tangtung thei lo ding hi. Tu hun takteh, i gam khawng siat takteh, kammal khat hong pawthak in ah, dalan cih dan kammal khat hong pawthak mate. Hiah Herod in ah mipilte pen dalan dia deih hi mawk hi ve. Mate, dalan dia zang nuam mawk hi ve. Jesu a suksiat theih nadingin ah a omna a gen kik dia deih hi mawk hi ve. Tuni in ah i nuntakna sungah khatvei a thakin a kingaihsun leng ut hang ei. Dawimangpa in ah Khazih gam neu semsem nading, mate, a telnop dingin ah dawimangpa in ah hih pawlpi sung a kisiat theih nading ngimbel le tupbel a nei hi. Herod in ah Jesu a khuasuak zawh loh nading, a sih theih nading, kumpi dan hong khankhiat theih loh nadingin ah tupbel a neih mah bangin ah dawimangpa in ah Khazih pumpi ahi hih pawlpi pen, mate, susia nuam in ah ngim cih tawh ngim gige hi cih tuni in ah kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin ah pawlpi khat ahi zongin ah i nuntakna mahmah zong piangthak khinte Khazih pumpi i ve. Tua tak ciang dawimangpa in ah hong ngim gige. Kuamah tawh hong ngim gige. Pasian nasepna khat, Pasian nasep nadingin ah, Pasian minthan nadingin ah kisem khat a kilawhcin theih loh nading pen dawimangpa lungtup hi gige. Ahi zongin ah tua bang kawmkal ah dawimangpa in khat veivei dalan ding khawng deih mahmah thei hi guai. Tuni in ah dawimangpa in hong zang nuam mahmah hi cih tuni in ah i phawk dingin ah kideihsak, kiphawksak nuam hi hang hih tungtawnin ah. Lai Siangtho sungah en lehang a thu i theihsa hi maw? Judas Iskariot, Jesu tawh kikhawl kei, Jesu tawh nuamsa, Jesu nungzui muan mahmah zong om. Ahi zongin ah dawimangpa dalan hong sem in ah Jesu a lehhek pang suak mawk hi. Tuni in ah khat veivei i nuntakna tua bang hong kideih mahmah kawmkal ah Jesu peuh i lehhek kha hiam? Jesu min, Jesu i nuntakna sungah, i pawlpi sungah Jesu khuasuak lo a, ci le sa ki-ukna, ci le sa kimakaihna bekbek a let theih nadingin ah mapang khawngin i om kha hiam? Mate. Ei mahmah zong Pasian lamah picing lo semsem a, Pasian tawh kizopna a ngiam semsem theih nadingin ah tua kizang dingin ah i lungsim i pia kha hiam? Mate. Tuni in ah i nuntakna khat vei a thakin ah ahi tungtawnin ah zong kiphawksak nuam hi hang. Nunglamin ah zong gen ngei khin hang a, hong kizang nuam mahmah hi. Hong kizang nuam mahmah hi. Herod kumpipa in ah mipilte a zat nop mah bangin ah hong gen kik un ci-a zat a sawl mah bangin ah dawimangpa in zong hong gen kik un ci-a nisim i nuntakna hong sawl thu pawlkhat om hi. Tua in ah bang hiam cih leh Jesu min, Jesu a khuasuak loh nading, Jesu a kimekcip nading, mate, gupna thu a kimekcip nading, gupna thu a nawngkai theih nading, pawlpi a thahat theih loh nading, i nuntakna sungah ei mahmah zong kha lam i picin theih loh nadingin ah tua bangte mah in hong mekcip hi zaw lai hi. Tuni in ah i nuntakna bangbang hileh dawimangpa in zong zang nuam lua hi. Herod mah bangin ah, Herod in ah mipilte a zat nop mah bangin ah dawimangpa in tuni in ah nang le kei hong zang nuam hi. Hun i piak het loh ding thupi ding hi cih tuni in ah hih tungtawn in ah kiphawksak nuam hi hang. Bang dingin ah hong zang nuam hiam cih leh, dalan ding mahmah in ah hong zang nuam hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian in ah i nuntakna pen ama deih lampi bekah a hoih bekbek in ah i nuntak theih nadingin ah dai hong kaihsak sitset cih bang hi lo a, tua bang i zuih theih nadingin ah i lungsim sungah ngaihsut theihna hong guan ahih manin ah tua pen tuni in ah thupi mahmah hi cih kiphawksak nuam hi hang. Piancil ngiat pek panin ah zong ngaihsutna hong thupi a, ei i khensatna mah hong thupi tawntung ahih manin ah tuni in ah nang le kei i nuntakna hong zang nuam ni om hi. Pasian in zong deih hi. Dawimangpa'n zong deih hi. Tua ahih manin ah nang koi lam zui zaw ding na hiam? I Topa lamlahna mah len tinten a aksi koi a om hiam i cih thei ding thupi hi. Mipilte in ah a thumna ah Jesu hong mu ta hi. Jesu le, a neu 12na ah Herod kiangah a paikik nawn loh nadingun 11na dena i gen mah bangin ah Jesu kiang hong mu ta uh hi. Hong muh khit takteh, a vai teng uh a man takteh Pasian in ah khatvei na na hopih kik hi. Na na hopihna bang tungtawn a hopih hiam cih leh Herod kiangah a paikik nawn loh nadingun Pasian in amaute mang sungah hilh ahih manin lampi dang tawnin amaute gamah a ciah kik uh hi ci. Hih taktak buang a bel mipilte thupi hi. A masa lai-a a khelhna uh tel mu khin. Bethlehem pai ding kim lai Jerusalem a tun seisaina uh pen man lo, bang hang? Pasian lamlahna panin ah pial hi hang ei cih thei khin ahih manin ah hih lai-ah Pasian lamlahna khat hong om kik a. Aw, hih hong om kik takteh ei pilna, ei ngaihsutna sangin ah Topa lamlahna mah hoih zaw hi. Topa hong makaihna mah hoih zaw hi ci-in ah mu ahih manin ah tua tungtawnin ah a nuntakna uh lamdang tawnin ah hong ciah kik uh hi. Tuni-in ah i nuntakna sungah khial thei hi hang. Jesu dawn kici ci napi hangin kum simin ah lungdam bawl simin ah Jesu dawn dawn napi hangin tuni dong i lungsim sungah hong suak na hiam? Mate. Lam man mah pan i dawn hiam? Jesu i muh theih nadingin ah lampi dang om lo. Jesu i muh theih nadingin ah Lai Siangtho Pasian kammal sung bek mah Jesu muh theih nading lampi om. Tuni-in ah tua aksi ahi Lai Siangtho Pasian kammal in hong lamhilhna zui-in ah Jesu i dawn ding tuni-in ah kiphawksak nuam hang. Lampi dang ei pilna theihna i suan laiteng Jesu mu zo hong het lo ding hi hang. Tua ahih manin ah Jerusalem khawng i tun veivai loh nadingin ah, mate, Bethlehem pai i hih leh Bethlehem mah i tun nading, Jesu dawn nuam i hih leh Jesu khephung mah i tun theih nadingin ah tuni-in ah Lai Siangtho Pasian kammal hi ci-in ah um a sang i hih manin, hih Topa hong lamlahna Lai Siangtho bek mah en tite, len tinten, hum tinten a, denin ah pasuan lekin ah pawlsanna ah hong gen in ah, a diak ah EBC pawlpite Lai Siangtho Pasian kammal hi ci-a za a za sang tintente i hih mah bangin ah, tuni-in tua mah sang a, Jesu kiang i tun dong mah len tinten a i nuntak ding nakpi takin ah kiphawksak nuam hi hang. Tua len tinten in ahi peuh lehang, mipilte a khelh hang, en len tinten in ahi lehang khial nawn het lo ding hang a, Jesu khephung tung ding hi hang. Mipilte tuah bang zetna i tuak zongin, Jesu min daisak nuam pawlkhat in nang hong zang nuam zongin, Satan in mi gensia ding khawng deih mahmah hi. A tuamtuam mate. Mi thanem nading, biakna sunga lawp mahmah kim lai khat a lehkaih ding khawng a Satan hong deih mahmah. Ahi hang Lai Siangtho Pasian kammal tawh hi kinah vawh den i nai peuh lehang, tuni-in ah mipilte tuah bang zetna i tuak zongin, tuni-in ah Jesu kiang mah tungsuak zo pan ding hi hang cih kiphawksak nuam hang. Tua bang hi peuh lehang, mipilte sang a pilzaw Pasian hi cih tuni-in ah i nuntakna i phawk tawntung ding. Mipil penpen, kei a dingin ah keimah a pil pen hing i cih i kicih kawmkalah mipilpa mipilnu khial thei hi cih tel hang a, tua mipilte khial thei hi leh, aw, keimah a pil pen ka hih sam hang, kei sang lam hong lak aksi, kei sang lam hong lak Lai Siangtho pil zaw tawntung hi. Lai Siangtho in bangci hiam, Topa in bangci hiam ci-in ah i nuntakna lamen ahi lehang Jesu kiang tung ding hi hang ci-in ah kiphawksak nuam hang. Ei bel den in ah i gen takteh ei a pil pen hi hang ci-in ah kigen hi hang, lungkimhuai zazen. A hiang kuaman ei a pil a hong ciamteh lo bilbel. Mata. Tua ahih manin ah kuaman ei i kipilsak mahmah hang, kuaman ei pen hua mipilpa ci-a hong kiciamteh vet lo ahih tak ciang a, ei a ding bel lamlak bel kinaksap lo mahmah. Mate, ei pil a kisa bekin mi in pil hong sa hi lo. Tua ahih tak ciang ah khial thei lo mahmah hi hang cih tuni-in ah kiphawksak nuam hang. Tua ahih manin ah tuni-in ah i aksi i tungah hong dawng nawn kenteh, Topa'n i aksi pia hi, Pasian kammal Lai Siangtho eite lam hong lak dingin ah hong pia hi, i khut sung hong pia hi. Maw, tua ahih manin ah hih i lamhilh aksi Pasian kammal len kipin tua tawh i nuntakna lam ding hi hang ci-in ah tuni-in ah hih teng tawh a kihanthawn nuam hi hang. Topa'n tankim ciat dingin ah thupha hong pia hen.